Mbuo nyei wuic nyei, mbuo zungv hmuangv doic, dorh jienv mbuo fu'jueiv yietc zungv mingh mbiouh nyei mingh, naaiv gengh hmuangv doic wuic, gengh hmuangv doic nyei. Fu'jueiv domh mienh yietc zungv mingh ngaengc, mienh lunx mingh ngaengc. Gengh wuov, liuz, yaac gorngv taux wuov liuz zanc caux kaeqv fuqv, ninh mbuo bieqc wuic liuz, ninh mbuo dongh hnyouv gorn oix bun zingh nyeic ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux dienx taaih nyei gong. Naaiv norm dienx taaih nyei gong zoux duqv 30 hnyangx aqv. Ninh mbuo oix buangh norm ziangh hoc laengz jeiv nyei, laengz zingh ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei gong, yaac weic dongh hnyouv gorn nyei naaiv dienx taaih, ninh mbuo bun norm zingh nyeic ninh mbuo. Hnangv naaiv nor, jiex mingh wuov deix naaiv, gorngv taux wuov nzung sou wuov ziangx mi'aqv, ninh mbuo print ziangx mi'aqv. Aengx zuov jienv hnangv haaix nor fungx daaih gauh hungh heic deix, ninh mbuo dingc daaih gorngv oix fungx mingh Portland. Aengx mv baac mv duqv ninh mbuo zoux yietc nzunc fungx camv nyei daaih fai yietc nzunc fungx se dien daaih, weic zuqc jaax-zinh nyei jauv oc, ninh mbuo dingc mangc gaax, gorngv zoux yietc nzunc fungx camv nyei daaih gauh zanc fai ninh mbuo hnangv nor zoux fai bun nqoi daaih fungx camv nzunc nyei, njiec Portland liuz deix hnoi ninh mbuo gorngv daaih ndaangc wuic nor mbuo mingh wuic naaic duqv mbuo nyei baaux nzung sou aqv. Yie haiz mienh naaic, auv-louc naaic deix yie nyei, mv baac mv haih dau mbuox mv nzunc naaic yie hnamv daaih naaic mbuo aav lamh deix duqv mbuo nyei nzung sou aqv. Mbuo bun nyaanh wuov deix lorqc, mbuo zuov jienv mbuo nyei nzung sou aav lamh deix duqv aqv. Ok. Mbuo nzung sou yaac lamh duqv oc. Aengx tengx mbuo jangx jienv oc, ndau nyuoz 4 hlaax saeng-5 oc. 4 hlaax saeng-5 daaih hnamv daaih dingc daaih zuqc maaih nyei oc. Daaih maaih, mv gorngv zuqc maaih, daaih maaih. Liuz mbuo mangc gaax haih duqv ndau nyuoz Wesley jiu-baang caux mbuo nyei fai. Liuz nor bun mbuo jangx jienv norm hnoi yaac hnamv daaih zoux gong nyei naaic, nziex deix baav oc, zoqc nyei. Mv baac tov zorqv cuotv norm hnoi bun mbuo lomh nzoih dongh hnyouv nyei mingh wuov maengx porv wuov oc, yiem ba'nyanc mbuo zoux loz-dorngx wuov. 4 hlaax saeng-5 oc. Qiemx zuqc mbuo yietc zungv dongh hnyouv nyei tengx jienv mingh wuov ziqv orv laaix oc, mbuo daaih nyei houx norm Easter barbecue wuov. Ok. Jiex mingh mangc gaax maaih hnyouv bei. O, 3 hlaax 29, 3 hlaax 30 oc. Nqaeqv da'nyeic norm hnangv. Da'faam norm naaiv mbuo mv maaih oc. Jangx jienv da'faam norm naaiv mbuo mv maaih, da'nyeic, daaih jienv norm naaiv cingx maaih nyei. 30 norm naaiv mbuo gapv zunv janx aqv, mbuo mv maaih oc. Jangx jienv gapv zunv janx nor mbuo daaih nziouv nyei loh. Mv nzunc nor mbuo aengx caux 30 taux wuov. 10 mong 30. Hnangv nor mbuo 10 mong daaih zuqc daaih oc. Mbuo mienh nyei ziangh hoc nor zuqc. Ok, nor hnamv jienv yietc zungv jiu-baang muangv doic maaih baengh orn nyei oc. Ih hnoi leiz-baaix zoux gong faix njiec mingh cuotv, duqv Ziouv nyei baengh orn zingh goux jienv mbuo. Nor bun mbuo ih hnoi guangc nzengc mbuo nyei zoux gong nyei jauv fai guangc nzengc mbuo la'nyauv nyei sic maaih nyei, mv baac mbuo fungx bun Ziouv gorngv sienx gorngv norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo nqorngv-famv, mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ziouv nyei waac, buoqc zaangc Ziouv oc, juangc jienv. Tov mbuo souv duqv deix souv jiez sin daaih mbuo taaix mbuo Ziouv liuz mbuo daux gaux, ceng Ziouv oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, meih zingh goux jienv yie mbuo yietc norm leiz-baaix faaux njiec mingh cuotv la'haaix maaih baengh orn nyei zoux gong la'haaix, yaac duqv Ziouv nyei qaqv caux yie mbuo dongh yiem, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi se benx cingx nzengc ih hnoi lungh ndiev maanc mienh horpc zuqc guei njiec mingh Ziouv nza'hmien bou yie mbuo singx qiex taaih meih Ziouv, bou meih mbuoqc duqv Ziouv, mbuoqc duqv njang laangh yiem meih Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc taaih meih Ziouv oc. Yaac daaih yie mbuo muangx meih Ziouv nyei waac, zoux daaih zorc yiem mbuo ziangh maengc, daanv longc yiem mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo ziux yie fei fangv hnamv meih Ziouv camv jienv faaux yie mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi za'gengh maaih ziex nyungc cuotv daaih doix meih Ziouv nyei waac bun yie mbuo ganh zuqc mengh baeqc, yaac bun yie mbuo sienx nyei nyiemc yie mbuo ganh zoux faix yiem meih Ziouv nza'hmien. Mv zeiz weic yie mbuo ga'hlen, mv baac yie mbuo sienx Ziouv se yiem yie mbuo ganh, mv zeiz ganh dauh yaac ganh haaix dauh haih duqv njoux, mv baac yie mbuo ganh nyei nza'hmien bun yie mbuo oix lorz Ziouv, ngorc Ziouv, meih nyei waac daaih zoux yie mbuo ziangh maengc, yie mbuo koi norm ziangh hoc weic zaangc buoqc zaangc meih oc. Laengz zingh daux gaux dengv Ziouv mbuo. Aamen. Nor tengx Ziouv nyei singx qiex buangv nzengc singx dingc mbuo ih hnoi lomh nzoih longc mbuo singx qiex Ziouv. zuov daaih, yie ziouc oix ceng Ziouv nduqc dauh. Ziouv Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv. Ziouv Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv. Jiex mingh diuh cin horngh maanc muotc zungv hiuv duqv buoqc zaangc Ziouv. Longc zaangc maaih qiex fai maiv qiex nduov zungv Ziouv ceix daaih zungv buoqc hiuv duqv buoqc zaangc Ziouv hnangv nor. Mbuo naaiv Ziouv ceix daaih mbuo longc nzongh, mbuo zungv gauh horpc zuqc zuqc buoqc zaangc yaac ceng mbuo nyei Ziouv, zoux maanc muotc nyei Ziouv. Weic zuqc ninh mbuo oix ceng Zaangc Diex, ninh mbuo njien-youh oix laengz zingh Tin-Hungh. Longc zaangc nyei hnyouv, yie zungv lomh nzoih daaih ceng hungh diex nyei Ziouv Yesu. Sin horngh naaiv mbuo, sin horngh naaiv mbuo, lomh nzoih weic yie daaih ceng Zaangc Diex. Sin horngh naaiv mbuo, sin horngh naaiv mbuo, lomh nzoih zuotc jiex baaux ceng Zaangc Diex. Tin-Hungh zeiv-hnyouv longc jiex nyungc-nyungc, ninh yaac horpc zuqc daaih ceng Zaangc Diex, horpc zuqc jorm hnyouv nyei laengz zingh Tin-Hungh. Daaih baaux nzung ceng Ziouv dongh hnyouv nyei mengh, yiem weic taaih Ziouv Yesu. Sin horngh maanc mbuo, sin horngh maanc mbuo, lomh nzoih weic yie daaih ceng Zaangc Diex. Sin horngh maanc mbuo, sin horngh maanc mbuo, lomh nzoih zuotc jiex baaux ceng Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun mbuo lomh nzoih caux jienv juangc baaux fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic oc, yaac haih tengx duqv mbuo. Tin-Hungh nyei waac yaac za'gengh laic nyei, se gorngv mbuo nyunc bun ninh diev zorc nyei waac za'gengh haih nzopv taux mbuo bung fim bung dauh. Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac, siang-jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv, haih tengx duqv mbuo yaac gauh laic jiex. Ih maengx zuqc laic, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh, nzopv taux mbungv fim, nzopv taux mbungv dauh, sienx duqv mbuo nyungc, mbuo hnamv nyei sin, douc douc diuh benx hoc dauh nzung yaac za'gengh maaih eix leiz Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac haih lungh ndau nyei tengx mbuo yiem ziex nyungc, mbuo sienx kaux yaac bungx ninh, za'gengh longx ih mbuo ziangh maengc. Naaiv benx hoc dauh nzung oc, bun mbuo baac mbuo duqv ninh eix leiz za'gengh longx oc. Mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, ninh nyei njoux en za'gengh hlo bun mbuo oc. Jiex mingh wuov diuh, mbuo sienx Ziouv, mbuo za'gengh oix zuqc sienx yaac bungx hnyouv ninh yaac ei ninh njaaux nyei leiz oc, bun mbuo hnoi-hnoi daaih daaih lorqc zorc mbuo ziangh maengc. Mbuo zuiz-mienh mbuo mv haih dunh yunh cuotv liuz Ziouv nduqc dauh hnangv, yaac cuotv liuz Ziouv nyei zien leiz mbuo mv kaux, mbuo za'gengh mv haih duqv longx oc. Mv baac cuotv mbuo kaux Ziouv nyei zien leiz, sienx yaac muangx yaac ei jienv zoux nor, mbuo ziouc duqv ziangh maengc. Ninh